Kokborok na ba iyete kobi? Kokborok de ko. Start kore de. Tini chwng joto chwng sal brum brum 9 August World Indigenous Day, orthat o hani bwsani din hisabe, Bhumiputro din ni hisabe chwng prottek bochoro 9 August o chwng palaio. Aboni haino chwng tini oro chini ADC government phaimani, kwtal phaimani pore chini ADC government ni dagimung bai chwng tini 9 August o chini joto senior leader aro chwng palonani bagwi khatung khaja thwiwi chini joto bwrwi chwla tini chini World Indigenous Day chwng palon khainani bagwi chwng ready tongo. O Indigenous Day 1994 sonni 23 December chwng abo first resolution akare abo khaimani pore 95 ni theke chwng lagatar palai phaimani aaj porjonto chwng continuously UNO, World abo United Nation Organization, UNESCO sob chwngno swikriti rwmani pore chwng tini tabuk joratwi chwng gorbo ase chwng bukung bara chini tongthai, chini chathai, chini odhikar, chini population rokhani bagwi bwswk joratwi je world ni je UNESCO chwngno je abo kaisa swikriti rwmani, je odhikar rwmani, aboni bagwi chwng tini abono rwgwino chwng tini Indigenous Day chwng palon khai. Hambai joto chini Tipra Motha oro phai manjak hwnwi senior leader, joto chini oro phai manjak jotono hambai. World Indigenous Day! World Indigenous Day!